IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Youth IPFT long live! Long live, long live! IWFT long live! Long live, long live! ATISA long live! Long live, long live! CPM BJP, CPM BJP yakar ye phainai rao no hajar hajar lamsa ou. Lamsa ou, lamsa ou. CPM BJP yakar ye phainai rao no khabai khubai lamsa ou. Lamsa ou, lamsa ou. IPFT long live! Long live, long live! Youth IPFT long live! Long live, long live! ATISA long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Tipraland long live! Hambai. Mano jara Bamfront khe tongnai ebong kisu songkho BJP ebong tre tre bibhinno rajnoitik dol wo tongnai, tang ye tongnai joto takhum khu rao, bo ADC village ni ebong bo para khoni ong ye tongnai rao tini party IPFT yo joining ri phai ha. Bari khakchang ou, buskang ni baoh wo brao dopha ni andolon no samil ong nai hing ye no tini brao ni CPM, BJP, tre bibhinno rajnoitik Congress, INPT khe tongmo no yakar ye tini party IPFT ni potaka ni tola wo brao joto phai ha. Joma brao 22 poribar ebong 63 voter tini yo khabai khubai no chini party IPFT yo joining ri phai. Ma phaimo ni karon khe, purbe phuh wo chini mchoi mchu aini achu ni jer se CPM amol wo je jara CPM ong phai khe tangsa ye phaimo, 25-30 bosor tei ka thanng ha. Abo ni bsung khe ang no, ang khe abo ni aini bar khe le ongnai ya do, jati bai ha le kma khaoh thanngphi nai ha do hing ye no, ang khe bkha phil phaiphi ye, bkha phil phaiphi ye, chini arphuh ni somoi khe chini ancholik party khe, INPT yo, ancholik party khe ye tong. Ongmo ni ching yo ang khe, ancholik party yo hah ye no, aini, bo, ancholik party khe ye aro ni elected member ni INPT yo ni ong ye ang khe phai mi, ang khe bo pho ancholik party ongmo ni baoh ye, chung krunglaimo ongmo ni baoh ye, bo pho bo, bo pho bo hing dei ongmo ni baoh ye ang khe khakchang ye khaphuih ye no, bo jati bai ha kma tongnai no, sosa ye tangma ni baoh panda wo, tini yo chini, elaka basi ni MLA brao pho no tong ou, arphuh brao no sahung chouh brao pho, brao sahung chouh ong tong sing khe, phaing ri khruhnai kroi ong khe, chung khubai yag bai chung, jodi se thanng ye sathai zaga chung samai ya ongphi nang pho, chung phai di, joto para ni brouh, je jara tongnai chung para thekhe kha chá tongnaima ni para ni brouh rao pho, chung phaing ri khruhnaima, chini phaing ri khruhnaima kau kma le kma hing khe chung bo suklai thing yo chini ADC elaka no chung mairuh nang ni baoh panda bo chung suklai thing yo no, chung phaing ri khruhna hing ye joto para boisi ni brouh no pho, tini yo, chung boro surrender ong phai mi khakchang ye khaphuih ye, tini yo chung bo jati bai ha kma thanngmo no chung khosaima ni baoh panda wo, chung tini yo, tini, rangkhau kho han bo pho ong ya, poicha le han bo pho ong ya, chung ma cháno pho, ma chámo no chung naimai ya. Ongmo ni baoh ye chung le jati bai ha kma thanngmo ni baoh ye se chung le bo ni baoh ye chung dukho nang ou. Bo no se chung tuisanmo ni baoh panda chung, abo ni baoh ye se chung surrender ong mi sei. Bo suh jora no ang kau le saimo pai mi ha.